Айман, хӀун хир ду боху кхара? Хир ду? Ва, Дала мукъалахь. ХӀорш доцу борзий хи вахь дуьгуш бу Корсун-Шола. Орга ара долчера хьалал съёмка шу вайта. Цундела шу мел дерш хӀокху юкъа догӀуш ду гӀо, Дала мукъалахь. ХӀорш хӀара урс кеттара. Зири машен ю. ХӀорш мел берш гӀода баьхкина белхи бу. ХӀума ю эга. Кувалда хӀума ю эга. Мича? Мича? На, уьш хӀун деш бу бо? Хьан уьш дац уьш хьан деш? Цигахь ДӀатоттур до цо дона, да дитайш дона, давай. Цига хьал дер ду те? 300, 400 метров и продолжить. 65-й хьаян, иш продолжить. ХӀорш шаьш вахьа, иш 1,5 километра. Оп. Давай, соедините. Мел хир ма ду, хьай, хьай, да. Херх шай, херх. Ножок, тенге ара. Труба есть, рассоединить, кхузара хьадо, цигара хьадо. Ножок, мичинна те вай. Дика ду, дика ду. Хьала бузийти полностью и соединить, да, чу хета, соединить. Давай, давай, давай. А, хӀинца ма ца. ХӀара беллой бу. ХӀода баьхкина. Метров. Примерно, вай 100 ю, допустим. Нормально ду, да, да. Кхузахь Ӏуьйли цхьа турба юлуш, 3 километр. Ва доьлхуш кхин а ца догӀу олу, хьовзи юха кхузахь ду. Всё равно ей хьалбуьзинчул тӀаьхьа цо давление хила езаш ю, закон.